Kana ũnyivu wa alimũ masukulunĩ na kũema kũnewa mbesa mbĩanu ta kũtũngĩte kĩsomo na ĩtina. Andũ akũũ kauntinĩ ya Kitui na kuma Matũngũlũ kũlalamĩka kũselew'a kwa ilovia syoo kũu mayenda silikalĩ ĩnengane livoti ya w'o kũkonia ilovia ii. Na maovisa ma volisi kũlasimĩka kũũngamya mĩatĩanĩo na kĩnene sokonĩ wa Tala ĩtina wa atandĩthya kũteta ta vethĩĩtwe na ũtongoi mũthũku sokonĩ ũũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Makueni, vala ikuũ mbingĩ kumana na mbanga kana kumana na mbanga sya lelũ ila syĩthĩawa lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi syĩkwatĩw'a kũoleka ĩtina wa kaunti ya Makueni kũkwata ngalĩ mũthemba wa ambulance ila yĩ na mĩio ya kũthĩnĩkĩa mbanga o vamwe na ngalĩ mũthemba wa isimamoto. Ngalĩ ii syuma, kana syaumw'a nĩ ishirika kuma nthĩ ya Poland na ngwatanĩo ya athũkũmi ya kaunti ya Makueni kana ya ishirika ya Mũsalaba Mũtune yĩ ngwatanĩo na kaunti ya Makueni nĩmo methĩwa maũngamĩte ĩsoso ya kwovesya andũ ala makakitĩkawa nĩ mbanga. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwawetaa kana ta kaunti nĩmeũtwaĩĩsya maũvundĩsyo kwa amwe ma ene nthĩ ala me isionĩ sya lelũ wa Mombasa Road ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya lelũ. Mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo, ena maũvoo asu kwa ũliku. Maovisinĩ ma ngavana Wote kaunti ya Makueni, mũvea kana agency kuma nthĩ ya Poland ĩla ĩthũkũmaa ungu wa maũndũ meũkonya maũndũ ma nza kana foreign affairs, na ĩla ĩsĩkanĩe ta Polish Center for International Aid, kwĩ ũmũnthĩ nĩyakwatĩanĩa na kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa kũkita na mbanga, na vala manengane ngalĩ mũthemba wa simamoto, na ĩndĩ ngalĩ ĩngĩ ĩla yĩna mũseũvĩlye wa ambulance, ĩndĩ ĩkongelwa ũtw'ĩka wa kũthĩnĩkĩa andũ ala makwata mbanga lelũnĩ. Ngavana Mutula nĩwaweta kana kĩĩ kĩtethesya mũno kwĩtana andũ ala makwata mbanga, na mũno mũno kuma lelũnĩ wa Mombasa Road ũla ũkĩtĩkaa mbanga kavinda kwa kavinda. Serikali ya kaunti ya Makueni na Polish Aid ambayo wameweza kututengenezea hii magari na pia kutusaidia kutengeneza fire station ambayo iko Makini. Na ni uhusiano ambao umetusaidia sana kwa sababu mwaka huu pia katika mashindano ambayo yalifanyika katika nchi nzima na wale ambao wanafanya vitu kama hivi, Makueni iliibuka namba moja katika Kenya nzima na kupatiwa, kutunikiwa zawadi kwa sababu ya mafunzo ambao wale watu ambao wanafanya firefighting wamepata kupitia training college ambayo iko Kiambu na Polish Aid. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwa sababu tumekuwa tukiuliza serikali kuu itafute namna inaweza kutafuta magari ya ambulance katika barabara yetu kuu ya Mombasa Road. Nĩ kavindanĩ kau na vala Ngavana Mutula waweta kana nĩmeũtwaĩĩsya maũvundĩsyo me mwanya kwa ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na lelũ mũnene wa Mombasa Road ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa ala moomĩa mbanganĩ nzikaĩonĩ sya kũolanga ikw'ũ ila syumanawa na mbanga. Kwa sababu ajali nyingi za barabara, yani road traffic accidents, zile nyingi zinafanyika katika Mombasa Road. Jambo la kusikitisha ni kwamba katika ile hali ya kujaribu kuwasaidia wale ambao wamekuwa katika ajali hiyo, wakati mwingi wale ambao ni majeruhi either wanaendelea kuzidisha maumivu ama vile wameumia, kwa sababu wale watu ambao wanaenda, wananchi ambao wanafika hapo kwanza hawana mafunzo ya kuwasaidia wale watu, na kwa hivyo wale watu ambao wamefanywa mafunzo haya tunategemea kwa siku za usoni watawafunza watu wale wengine ili tuweze kuwaokoa wale watiko katika ajali kwa kutumia mbinu za kisasa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Wote, Makueni. Na ĩndĩ maũvoo makonetye ũteti nĩ kana namo ayũmbe ma Ilovi ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza menda President William Ruto amwose matambya mai ma kĩmĩao ndongoi ya ũlei Raila Odinga ethĩwa nũkũsyũkya mũvungũ, kana nũkũsyũkya maandamano ĩngĩ vaa mũsyĩ kana ngalĩkonĩ sya mũsyĩ wa Ilovi. Kwĩanana na mũyũmbe wa Dagoretti ya ĩtheo na ũla nĩ John Kiarie, nĩ kana Raila na andũ make maendee kũsembany'a na kĩseve nĩkwĩthĩwa ona mũtalatala wa Ilovia wa Finance Bill mwakanĩ wa 2023 wambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kyumwanĩ kĩĩ kyũkĩte. Mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka etũelesya maũvoo asu kwa ũliku. Atongoi ma kaunti ya Ilovi ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ nĩmakany'a ateti ma ũlei mewetangane na ĩvango ya kũsukumĩĩsya na kũtũnga maandamano savalĩ ĩngĩ vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Mũyumbe wa Dagoretti ĩtheo John Kiarie eweta nĩ ĩvinda President William Ruto yũa kũembwa syonthe nza na kũĩkĩĩthya malĩ ya mwene nthĩ nĩyasesewa kuma wanangĩkonĩ. We the people of Nairobi are not requesting, we are demanding that the president who has taken an oath to protect life and property should do all that is in his power to make sure that everything that is done in the name of maandamano is done within the confines of the law and observing the principles that secure rights. And the basic principle is that the freedom that I enjoy only ends where your freedom begins. Mũyumbe ũũ eweta vai ũndũ meĩsa ũmũsesenga Raila na aatĩĩi make no kana kũmwĩtĩkĩlya eanĩsye mawendi make ma kĩũteti. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake mwene nthĩ aendee kũvĩngĩĩswa e kĩvalũanĩ kĩla kyake. Ngwatanĩo ya ũlei ĩvangĩte kwambĩĩsya kĩuutani kĩnene kya maandamano vaa Ilovi matukũ 7 ma mwei ũũ ũkĩte wa 7, mũthenya ũla wĩsĩkanĩe mũno kĩũteti ta Saba Saba. The options for Azimio are thinning by the day. They have very few options left, and that is why we are seeing such desperate moves at a time when all hands are needed on deck. We are asking the president to protect this city against the goonism, imported thuggery, imported and paid crowds that have been causing wanton destruction in the wake of every maandamano that has been called, and call upon the members of parliament who have been given the role of legislation to come back to the house and make laws on the floor of the house and argue. This is a house of debate, and the debate that is more convincing carries the day. The argument that is more convincing carries the day. Ayumbe aingĩ ala meũkwata mbau ũtongoi wa silikalĩ ya oyu nĩmethĩĩtwe maivũthĩĩsya ũthũkũmi wa ayumbe ma ũlei ala meũweta ĩvindanĩ ya mĩtalatala ya vata ta wa kĩnandũ ũla ũneekiwe saii kyumwanĩ kĩĩ nĩ President mayĩthĩawa syĩkalonĩ sya mbunge kwĩtetea. Na yu meenda Raila Odinga aeke kũsembany'a na kĩseve nĩkwĩthĩwa na finance bill yambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kyumwa kĩĩ kyũkĩte. Wakati wa finance bill, kunao baadhi ya wabunge ambao wakati maamuzi yanafanywa walikuwa wanajificha kwa choo, ilhali wamekuwa wakifanya ukereketwa kule katika mazishi na katika mikutano ya vijiji kule, wakisema vile ambavyo watakuja kuangusha bill hapa bungeni. Kisha ikifika ni wakati wa kufanya maamuzi, yule mbunge unaona amejitoa kidogo hivi, anaenda choo, anangoja kura ipigwe, anarejea baada ya kura kupigwa. And my take as an independent member of parliament is that we should not be having demonstrations today. We should be concentrating with building the nation, fixing the economy and the problems with Kenyans, and also getting our employed people jobs to do, because most of the youths, most of the people who attend the demonstrations are jobless. That's why they have time for such. Maandamano mavĩtu ma ũlei myai ta ĩlĩ ou mĩvĩtu masyaie ũneenany'a ũnaĩ nguma wa bipartisan ũla oyu ũnakwie. Ĩtina wa ngalĩko syelĩ, silikalĩ na ĩla ũlei kũlea kwĩw'ana ĩũlũ wa mĩvangĩlĩo kauta ta maũndũnĩ ma kũnyuva kwa IEBC nzaũ, wĩyathi wa syama sya kĩũteti na kũthĩnĩkĩa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. You are not remedying a law. Ultimately, all laws will be formulated in parliament. It is hypocrisy of the highest level for any member of parliament to abscond the business on the floor of the house and purport to prosecute these matters in chaos. So how many statements has Raila Odinga recorded from the time he started? Kwa hivyo ni kumaanisha ile kitu anafanya, hafanyangi makosa na ndio hajaishikwa. Kama anafanya makosa, ashikwe. Kitu rahisi. Tusikuwe na sheria inafanya kuna Raila Odinga ako na sheria yake na wananchi wengine wako na sheria yao. Mimi kama mbunge nikiita watu mkutano niite hapa, nianze kusema maneno yenye wao wanasema, mimi nitashikwa, nitawekwa ndani, lakini yeye hashikwi. Kwa nini hashikwi? There is no way we can have a person doing demonstrations across the country. You cannot have Raila Odinga organizing for meetings and demonstrations, illegal meetings, and the government has never summoned him to record any statement. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsyokethya kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana nake mũandĩki mũnene kyamanĩ kya kũtetea mavata ma alimũ kana KNUT, Collins Oyuu nĩwaweta kana ũnyivu wa alimũ Kenya, masukulu kũema kũnewa mbesa mbĩanu na kwa ĩvinda na alimũ kwĩthĩwa maiĩvwa naĩ ta ũtumĩte kĩsomo kya CBC kĩemela. Aneenie mathikonĩ ma Jones Ngũi Mbithi na ũla nĩ ĩthe wa mũandĩki wa KNUT ngalĩkonĩ ya Yatta na ũla nĩ Kasimba Ngũi kũya ngalĩkonĩ sya Ĩkatinĩ Masinga, nĩwakũlya silikalĩ kũmetĩkĩla alimũ ma primary kũsomethya nthĩnĩ wa junior secondary o vamwe na kũandĩka alimũ angĩ nĩ kana kũola thĩna ũyũ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Yatta, Ben Mũsaũ, ena maũvoo asu kwa ũliku. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya kũtetea mavata ma alimũ vaa Kenya, KNUT, Collins Oyuu, nũkũweta mathĩna maingĩ ala mekũmbĩlĩte kĩsomo masukulunĩ. Amwe nĩ kwĩtha masukulu mayĩthĩĩtwe maikwata mbesa mbĩanu sya kũendeesya kĩsomo, o vamwe na kũselew'a kwa mbesa ithi. The issue of capitation is a serious issue and must be addressed. One, capitation comes in a time that the principal is now overstretched and the heads are also overstretched. What I mean here is that the capitation comes very late. Even much as it comes late, it is far, far much below what can sustain what we have in schools. For example, if 10 years ago the capitation is still the same, can you get a flashback and see what has happened economically or the way the struggle in life between that time and this time has been? We have a lot of challenges. So the government must know if they want to continue with free and compulsory education, which of course is what Kenya has gotten into, and globally, let us have these schools handled well, because there is capitation in time and capitation augmented. What is being given cannot actually make these learners survive in schools. O ĩngĩ nũkũweta ũnyivu wa alimũ mevo, alimũ ma junior secondary schools kana JSS, alimũ kũema kũĩvwa nesa nĩ imwe katĩ wa itumi ila itumĩte kĩsomo kya CBC kĩthĩwa na mathĩna. Staffing in schools in this country is acute. Acute in the sense that some classes at some time go unattended to. And I think you can pick from what is happening with junior secondary schools. It is hue and cry all over in terms of teacher-pupil or teacher-student contact in junior secondary. How I wish our proposal of having most primary schools who have qualified to proceed to handle JSS, so that room is given for employment of more teachers, as I said earlier. Junior secondary, you talk of CBC, you only think of grade 1, grade 2, and maybe PPI, I mean PP1, PP2. It is in junior secondary. What we are demanding and what we actually went into analysis through our research, and the report was very open. CBC shall be successful with adequate staffing of teachers, adequate infrastructure, and of course, paying teachers well. That's the thing. You cannot have a hungry teacher propel himself to success of the children. There are teachers we paid well, proper infrastructure, proper staffing of teachers and resources. O kavindanĩ kau nũkũweta alimũ aingĩ ala methĩĩtwe maithũkũma vaasa na makwoo nĩmaĩlĩte na kũthamw'a na kũetwe vakuvĩ na mĩsyĩ yoo. The second issue was about delocalization, which of course was repealed by Teachers Service Commission. But even as that happened, we still have some of our colleagues and even union officials who are still outside there waiting to be reunited with their families in their home counties. Yu eneenaa kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma Jones Ngũi Mbithi, na ũla nĩ ĩthe wake mũandĩki kyamanĩ kya KNUT Yatta Kasimba Ngũi ũtũinĩ wa Ĩkatinĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Ĩkatinĩ Masinga, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ twĩ o nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ kana ene nthĩ ala mekalaa na kũthũkũmĩa isionĩ sya Kariobangi, kwa Mũlinge, Marikiti, katĩ wa ingĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmendaa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvea wa ũthĩnĩkĩa sewage maseũvĩsye mĩtaũ ya ũtwaa kĩw'ũ kya sewage ĩla ĩvingĩkĩte na kũtuma sewage ĩsu ĩnyaĩĩka kĩla vandũ. Kwĩanana na ene nthĩ ma isio ii, nĩmekũelesya kana yu me mũisyonĩ wa kũkũmbĩlwa nĩ mowau ala maumanaa na kĩko ethĩwa thĩna ũsu ndwĩthĩnĩkĩwa kana na kwĩthĩwa ũithĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Twĩkwatene nake Daniel Mwongela. Ĩĩ nĩ nthĩa kwĩsĩla kwĩ mũtumĩa wa kĩsio vaa Kalivani, Malikiti, o ũndũ ũmwe na Kariobangi, nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa ũthĩnĩkĩa maũndũ ma sewage kũlinda mĩtaũ ya sewage ĩla yatũkĩe, na kĩw'ũ kyu kĩko kyambĩĩsye ũnyamaasya maũndũ moo ma ũtandĩthya. Sewage nĩsyambĩĩe ũliki tene, na syooka maseũvya syaseũva, ĩndĩ nĩsyambĩĩie ũliki ĩngĩ, na nĩ mũomonĩ wa mũkaawa. Na twĩkũlya andũ aa maseũvasya sewage moke mamanye ũndũ mekwĩka, nũndũ nĩ mũomonĩ wa ũteli, na nĩvo veũya andũ, na nĩ hatari kwa andũ ala meũya lĩu vau ũtelinĩ. Atandĩthya asu nĩmatonya ĩthwa maikwata watho, nũndũ andũ nĩmeũkĩa kũkinyanga sewage ĩsu mailika nthĩnĩ ũtelinĩ. Atandĩthya asu nĩmeũsumbũwa nĩ ngii na mũuke. Kwoou nĩsyambĩĩe ũliki na manaĩ manaseũvya ikaseũva. Kwoou moke mone kĩla kĩendelee. Ũngĩ o naw'o maikũlya mũvea wa ũnyaĩĩkya wa sitima Kenya Power kũkoota waya ila ininĩte mũno na kũthengeea lelũ na kwĩtha syĩ mũisyo kwa ene nthĩ ala meũvĩta na mĩtokaa yoo maendete ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũtandĩthya sokonĩ ũsu wa Malikiti. Nĩkũlya andũ ma power kana nĩmatonya kũka, nũndũ i waya niniinĩte makakoota ikambatanga, nũndũ ĩloli yĩkuĩte nĩyũka ĩkavũũsya waya isu, na nĩ hatari kwa andũ ala mekalaa vaa vakuvĩ. Kĩyĩla ũtinwa kĩkatoleka, lakini kũsũvĩa andũ nĩkw'o kwĩ vata, nũndũ niniinĩte mũno. Vaa nĩvakuanĩaa mota, na ve mota nĩvo mota ivangawa, na kĩsionĩ waya isu ikakũna, na andũ angĩ mekalaa o vaa ũtee, nĩũka makakwatw'a ĩ waya isu. Thĩna wa sewage nĩwĩthĩĩtwe wĩkathĩĩte mũno vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩendee na ũkũlw'a ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ, na kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko ala ene nthĩ mekwĩkala na meũthũkũmĩa nĩmetha me maĩlu, o ĩngĩ kwĩvetana na mũisyo wa ũkwatwa nĩ mowau ala mokanaa na kĩko ta kĩvĩndũvĩndũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ ala methĩĩtwe mayosa mbesa sya ũkũni kwĩsĩla vengi ũmwe kuma kĩsionĩ kana isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui nĩmamyenda silikalĩ kũmanenga livoti ya w'o ya kũkonea ilovia ii. Maineena na Mũtongoi TV, aa nĩmaeleisye ta meathĩtwe kwosa ilovia ii kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩndĩ ĩtina wa kũvika vengi, methĩa ilovia isu itanavikĩĩa kwĩthĩwa iyuma yu, mavikĩĩe kwĩthĩwa mainyamaĩka nza wa vengi ũũ. Kũu mailasimĩka kwĩthĩwa maisyokethya mĩsyĩnĩ vala mekwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa maisyokethya ĩngĩ vengi mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya kũsisya kana ilovia syoo nĩilikile. Twĩkwatĩanĩa nake Onesmus Kyalo na ũla ũkomanie namo. Ene nthĩ ma ũkũũ wa ĩũlũ na ala methĩĩtwe maitetheka na mĩvothi wa ilovia sya ũkũũnĩ kuma kwĩ silikalĩ na ala matũmĩaa vengi wa Equity kuma isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmalasimĩka kwĩnũka moko mathei ĩtina wa kũvika venginĩ ũũ masaanĩ ma kwakya kwosa ilovia isu, o tondũ manakwatĩte livoti ya kwosa ilovia isu. Ĩndĩ mavika venginĩ ũũ meewa vai ilovia mũvaka wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi, vala amwe makwama nza wa vengi ũũ masaa kauta maimantha nzĩa sya ũndũ makwĩnũka mĩsyĩ. Nũkĩte kwosa mbesa, nũndũ syoo mbesa nĩw'o syonenganawa ĩyo kwĩ sikũkũ, na yu twĩsĩ mbesa syoo nĩw'o syonenganawa. Ĩ, na yu twoka twĩwa menekĩwa mbesa, mbesa syĩnoka, namo andũ nĩmokie. Na ve na atumĩa kũu kwanza mothĩna. Andũ nĩmanangie tikiti wa kũka. Tumie tikiti ũngĩ wa kũka va? Ĩndĩ mate na tei na andũ aa mothĩna. Nũndũ tikiti ii nĩnananga, na ndiĩ na tikiti wa kũsyoka, numya va yu. Ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ kũmanenge livoti ya w'o kũkonya wosany'a wa ilovia ii, vala maweta meathĩtwe ilovia isu ũmũnthĩ, na yu nĩ ũkũno mũnene kwoo ĩtina wa amwe kwosa tũmota tũmaete vengi mesĩ nĩmakwĩnũka me itonga na kũĩva makwani mene, ĩndĩ menũka moko mathei. Neew'a kwĩ mbesa ĩ, neethĩa nĩngũkaa nũndũ twana nĩtũlũngilw'e, na nosea twana ndiwa. Yu neethĩa neka nũke nose nĩ kana ngamaumĩsye visi. Na tũla tũngĩ ngĩmoĩa tũkũlaa, na tũla tũngĩ ngĩmoĩa lĩu. Yu nao nĩ kũũ nĩ kwolanĩlw'a, ndũnĩw'a ngĩkwĩa ĩ. Twĩnũka na kĩ na twekoka mota. Nyie yu ndyũlanĩtw'e nũu. Tũkoka Imatatũ, Imatatũ nĩũvikĩka. Na tikiti tũkaumya va? Ĩvikĩka. Twĩna thĩna. Atumĩa ana kũndũ kwoni iveti ũndũ ikuĩte we. Tumya tikiti wa kũka va? Ene nthĩ aa nĩmaweta kwĩthĩa mena ũkũũ wa ĩũlũ, mai na vandũ vangĩ meũkwata ilovia ingĩ, na silikalĩ nĩyaĩle kũĩkĩĩthya kana mũthenya ũla yamanenge wa kwosa ilovia isu nĩsyeekĩwa akauntinĩ syoo, no kana kũeka kũmekĩa asara ya ndĩvi sya mĩendele yoo mayũka vengi. Twĩwie mbesa syĩkw'o, twamantha tikiti twakova, na twooka tweewa mbesa no Jumatatu, na yu mũndũ ayũlanĩlw'a tikiti aumya va? Kwĩna nzaa wũkaa kwosa ũthooe lĩu, na kala kangĩ wĩtwaa sukulu, na yu tweewa mbesa no Jumatatu. Yu twĩ vaa tũlanĩlw'e, tumya tikiti va wa kũsyoka? Nĩnatavisw'e nĩ chivu, asya mbesa sya seni ikanzĩĩa Jumatano. Lakini tweewa kwĩna sikũkũ, na yu tweethĩa ĩtũkũka syũa wa mũthenya wa Alamisi. No ĩngĩ, vala ene nthĩ aa manendekethetye silikalĩ kũmekĩa ilovia isu simũnĩ syoo ũte na vengi, kwa kĩla manawetete kana ngalama sya kũtambũka vengi syĩ ĩũlũ mũno, kĩndũ kĩla kĩũtuma ilovia isu itũmĩka kũĩva ndĩvi sya mĩendele yoo na maitiwa na mathĩna. Nũkĩte kwosea sũsũ wakwa mbesa, kuma ĩyo manete kwĩ mbesa, lakini nũndũ yo kwĩ sikũkũ, malea ũkeyo twoka syũa. Twethĩa mbesa sina kwĩkwa katika bank, na vengi nĩtekwasya tũkoka kũsisya Monday ĩngĩ, of which ti surety bado tũkeka kũka kũsisya, na that is wastage of resources, nũndũ kĩndũ kya mbee, iveti no ngũũ, kĩndũ kya mbee, maina mbesa, mekova fare, makove fare, moke kũsisya kana mbesa syĩkw'o, mavika makethĩa itevo, masyoke ĩngĩ. Yetu, kĩla nĩngũlw'a, silikalĩ nĩmea ĩtavya andũ akũũ mbesa syĩvo, ya make sure syĩ akauntinĩ. Nũndũ yu sometimes, ũvũngũ nĩ ta wingĩvie mũno. Ũkwasya mbesa nĩnalilisiwe, kwanza syĩ akauntinĩ, na andũ mathi mose, mayũka maitha vai mbesa. Na some people are traveling from far distances. Inye, for example, naona example, numĩte Sombe, ve mũndũ umie Malalani, kũka vaa nĩ almost 1,000. Nũkwenda kĩndũ lunch, na aisyoka mana. So, yu, na ti mbesa syĩ maana. Mbesa syonthe avongwe emina kyaũ, emina lelũnĩ. Kwa hivyo, no tũkwenda silikalĩ ĩthĩe nĩyasisya, na yanenge andũ right information. Wĩthĩe mũndũ ũsu oka town, okĩte town, esi ve mbesa. Yu ene nthĩ aa na ala menũka makasyokethya ĩngĩ Jumatatu kũsisya kana ilovia isu nĩlikile akauntinĩ yoo no kana mavikĩĩe na kũsyosa. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu yekwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokethya twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Kangundo na Matũngũlũ. Ĩkala mĩtambonĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fare ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ. Kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kĩbwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingĩ na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ valũa wa insurance kana policy document nĩ ũkũsĩ wa kwĩthĩwa kwa wĩw'ano katĩ waku na kambuni ya insurance? Valũa ũũ wĩ na mĩao na myamũlo ya ũndũ ũũthĩnĩkĩwa ethĩwa nũũkwata wasyo. Ĩkĩĩthya nĩwakwata valũa wa insurance nthĩnĩ wa mĩthenya 30 wamina kwĩkĩwa wĩw'ano na kambuni ya insurance. Soma na ũyĩelewa. Kwata insurance no kana kũĩkĩĩthya maũndũ me sawa. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Makũlyo manene nĩmaendee kũmbĩla andũ ala akũũ na ala methĩĩtwe meteele kwosa ilovia sya kana ilovia syoo. Amwe ma amwaitũ na anau kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ nĩmawetaa kana nĩmatetaa mũno ĩtina wa kũvika vengi na kwĩthĩa kũte ilovia o vala inatangaasĩtwe nĩsyumie. Yu nĩmaelesya ũthatu woo mayenda vethĩawe na mĩtalatala ya kwosa ilovia ii, kana kwosa ilovia isu kwĩthĩwa mateũtũmĩa kana nĩ kwĩthĩwa metũmĩa ngalama nene kũthi kũlatya ilovia ii na kũlea kũikwata. Ete kya nzavĩ, na nĩvikie vaa saa 12 sya kwakya, nĩkomboete kamota, na ndinaĩva, meeteele ĩnengwe mbesa, na twalea ũnengwa mbesa, yu twĩĩwa kũi mbesa, twĩnũka na kĩĩ na tienda ũya kyaũ? Mũsumbĩ, ndwasya tũnengwe mbesa, nũndũ mbesa syĩkw'o na ĩtatangaasĩiwe nĩsyalekilw'e. Mũsyĩ kwakwa, mũsyĩ ndwĩ na vinya, andũ makwa mai na vinya, no kũng'ata. Na yu numĩte vaasa, na nũkie na kamota, nĩsyoka na kĩĩ? Na mbee nĩ na nzaa, nyie nĩ na nzaa, ndisĩ nĩenda ũya kĩ. Mũsumbĩ ndũlekye mbesa syũke sya akũũ. Mbee nambĩĩe ũkomu, ndi kĩndũ ĩnaya. Na nooko nĩlũĩte nũndũ nĩũkĩte osa mbesa sya asee. Tũnewe mbesa. Na tĩkoma vaa sya ũkũũ, sya akũũ talea ũnewa. Ĩngĩ tĩnũkaĩ tũkaye kĩ? Na ĩsyo tĩikwetye. Neew'a kũi mbesa. Nakũlya ũvange wa kũi kyaũ, kũi mbesa. Nũndũ nĩneena nĩngĩ na weew'a kũi mbesa ĩkĩu. Naitũ tienda mbesa. Thĩna twĩ naw'o mwingĩ wa kwova na kwaũa. Thĩna mwingĩ vyũ, ũkethĩa twĩ na nzaa. Kũi kĩndũ. Na vai kĩndũ tũyaa, nĩ kũmbũmbaa kũu kw'onthe. Nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno, angĩ tũi na ndata na ndoka ũtũnenga mbesa. Atũkengie nĩkĩ? Ĩ, mũtavye nĩwatũkengie mũno. Akotinda ayĩka ala itũkenga. Tũyũka kũu tũkwete ndata nĩ ũthũku. Na tũkatie mesa nĩ mindo ndata, na ĩtũka tĩivalũka kũu. Ĩwe, ti ũthũku na tiuma itandanĩ tũkeosa mbesa sya vathei. Etha ndũtũnenga no ũtwĩa tĩsyoke nyũmba tĩkale nthĩ. Twĩa tĩkale nthĩ nyũmba. Mwĩa twĩkale, mwĩa tũnenge mbesa sitũ nĩtũũthĩna na nĩtũũkw'ĩa vaa nĩ nzaa. No ũtũnenga syonthe, mwĩa tũkosa ĩngĩ. Andũ no meũkw'a, andũ makw'ĩte, asee makw'ĩte nũndũ wa Na ĩndĩ maovisa ma volisi kuma ngalĩkonĩ sya Tala ungu wa OCS James Sigilai nĩmalasimĩka kũlikĩlĩĩla na kũũngamya mĩatĩanĩo na kĩneene sokonĩ wa Tala, vala atandĩthya meũteta ta vethĩĩtwe na ũtongoi mũthũku sokonĩ ũũ. Aa metũla mũtĩ ũla wĩthĩĩtwe ewe mwene kĩvĩla wa soko ũũ maiweta ta wosaa mbesa ite na ũtheu kwĩ atandĩthya na kũmanyamaasya aa menda ũtongoi wa kaunti ya Masakũ ũmatetheesye kũsakũana ĩngĩ na kũveta thĩna ũũ. Twĩkwatĩanĩa nake mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Ĩvinda ya mbee soko wa Tala kwĩthĩwa na ngusanĩsyo ikonetye ũtongoi, atandĩthya maiweta kana ilovi ila syosanaw'a kana kũkata iyĩthĩawa na umĩlu mwingĩ, nĩkethĩa vethĩwe na ũthei ĩũlũ wa ilovi ila makataa sya kaunti ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya kana nĩsyamatethya na kũveta monyungunĩsyo ala methĩĩtwe vo nthĩnĩ wa ũsany'a wa ilovia ithi. Na kĩla twĩenda ũneena mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, Madam Governor, wĩ vala wĩ ũtwĩthukĩĩsye, nĩ kana sokonĩ ũũ witũ mũnene wa Tala wĩ na thĩna. Soko witũ mũnene wa Tala ĩtwĩsĩ soko umasya koti ĩmwe nene. Lisiti, andũ ma kanzũ ala methaa maitila lisiti vaa, lisiti isu ĩtĩsĩ ivikaa ovisinĩ. Na kĩla ithyĩ tũkwenda, twenda atĩĩ nthĩnĩ ya soko witũ mũnene wa Tala, twenda twĩmbĩthw'e na till ũkethĩa thaĩ mwene nthĩ waĩva 50 wake, nĩwamanya kana nũũthi nthĩnĩ wa Machakos County, kenda 50 ũsu ũkothea ũkotethya mwene nthĩ sokonĩ witũ mũnene wa Tala. Nĩthũkũmaa Tala, soko nĩ nĩsaanisye. Kũu kw'onthe ĩkũsaanisye, ivanda sikenda ũtewa. Na katilĩtye mbesa ite lisiti, kwoou tĩenda mbesa ikaenda akaũndinĩ. Anna Katila, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa soko ũyũ, aweta kana vai ilovi ilikaa ngusunĩ syake, na ilovi ila syosanaw'a kwĩ ene nthĩ syonthe syendaa na maovisa ma kaunti ya Masakũ. Atĩĩte mĩtalatala yonthe, na kĩla kĩvo nĩ ũteti mũthũku ũendee na ũwetwa nĩ atandĩthya ala angĩ. Mbesa ũkethĩa nĩ mbingĩ, na methaa na ngũlũ nĩmanaleaa kũĩva, na neetwa nĩneene namo nĩ kenda nĩmaĩve kaunti, nũndũ kũũ kũanĩa kũĩvwa. Wavineasya mbesa syĩvwe, na MCA asya mbesa syĩvwe, na nalika nĩthwe namo, nĩatĩanĩe namo, nĩ kenda vaa veetw'a silingi 100, ngasya vaĩtw'e silingi 50. Mũndũ ũla umasya mbesa lisiti ethaa e mũthũkũmi wa kanzũ. Wĩa wakwa nĩ kũsisya kana andũ asu ma kanzũ nĩmaĩvwa, kana andũ asu ma kanzũ nĩmaĩvĩthya mũndũ nesa. Kwoou kĩĩ kyonthe nĩ ila siasa syakũniwe, nũndũ andũ aa nĩmaumiw'e nzamanĩ ya soko. Nzama ĩla ĩvo nĩ ya kũkwatĩĩa atandĩthya aya maweta kana ve vata mavikie na ũsakũana ĩngĩ, maenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ vamwe na ovisa wa kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mũvea wa ũtandĩthya kũmatetheesya kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa na nzama nzaũ ya ũtongoesya soko ũno wa Tala. Uongozi mwingine mpya ambapo sisi tulikuwa tuna support. Sisi tumemaliza wakati wetu kama mimi wa kwanza. Maĩle ũthi, oou aĩvolaya ĩkwasya, vaa ũvenĩa makathuvana, makaete mũtongoi ũngĩ, ũla tũtonya ũtongoanĩsya nake. Ketha ti ũu, komitii yonthe ĩkasongw'a, nũndũ twaĩtwe 21 days, na 21 days ĩĩ syathelile. Kwoou nyie nĩasya ĩ, andũ masakũe, masakũane. Nĩ sectors. Open Air, Katila nũndũ atesaa makaa, nĩw'a na andũ ma makaa ĩ, ndakaetwe oka kũneena kana oka ũtongosya. Lakini for now, Katila ake ũta ivanda na ake ũlũngya andũ kũla mathũkũmĩaa. Maĩle ĩtwa, ene maĩle ĩtwa tũkeka people participation. Na kwa ĩvinda yĩasa, eka myei ĩlĩ kana myei ĩtatũ, nĩtwĩmbĩthĩtw'e thĩna mũnene sokonĩ ũũ witũ mũnene wa Tala. Nĩkũnaumie andũ kũla manaumie moka masakũana vaa, masakũa chairlady wa soko, masakũa mũnini wake, kĩla ene nthĩ ma Tala matanaaĩtĩkĩla nakyo. Aingĩ mateta kana ivanda ila mathooasya nĩivikĩe na ũthooiwa, vala mwandĩki wa soko ũyũ waweta kana vai ivanda ivikĩe na ũtewa, na kĩla ũendee na kwĩka nĩ kũvetanga mwanya ĩũlũ wa mĩlati ĩla ĩendee na kũseũvw'a kana malelũ ala meakwa kĩsionĩ kĩĩ makwate mwanya, vala amwe matanĩthya maweta kana nĩ ũvathũkany'o na mĩao kũvenwa ivanda syoo. Mũndũ kũthiũũka na andũ ma kanzũ, tawe chairlady, osanĩtye mbesa ekĩte ngusunĩ syake. Secondly, mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ kĩla kyaamũka nĩ atĩĩ, kyumwa kĩthelu matindie maitũtishĩa, twĩkũnĩwa simũ twĩ kĩla kũndũ, tũtiĩte iveti sitũ mawĩanĩ ithũkũma, itwĩa nĩsyũvenwa ivanda. Twĩkũlya atĩĩ, soko wa Tala ko wakwa ũmũnthĩ? Nanewa mwanya numye andũ nzĩanĩ nĩ na andũ ma kaũnti. Na kwĩ ivanda imwe itethaa syĩ na ene, syene ma andũ ala masakũĩtwe, nasakũanĩw'e namo, ũmwe wĩtawa Boyd, na akĩtaa kũkomboethya. Na wĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, ivanda isu syatw'ĩkĩka kana maole nĩ kenda andũ ala maaffectiwa nĩ nzĩa matũngwe nzĩanĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya ĩtũtwaa kũya ngalĩkonĩ sya Mombasa, vala kavindanĩ kaa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu maendee kũtanĩa sikũkũ ya Eid, ngavana wa kaũnti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwathing'ĩlĩĩla kana ve na vata wa ngwatanĩo na ala me na ũkwati kũlilikana ala matetonya na kwony'a wendo. Ĩngĩ Nassir nũkũweta kana kwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno kavindanĩ kaa na kũtuma ene nthĩ aingĩ makũnĩka, ve na vata atongoi makeyumĩlya kũkwatĩanĩa na ene nthĩ na kũtethya ala matetonya. Twĩkwatĩanĩe nake Angelina Mose. سمع الله لمن حمده. Ĩtina wa amwe ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kũtwaĩsya mboya sya kũtanĩa Eid kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, amwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye mboya ii mĩsikitinĩ o vamwe na iwanzanĩ kĩvathũkany'o. الله أكبر. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, e mwamba na mũyumbe wa Mvita, Mohamed Sud Machele, nĩmakwatĩanĩa na ene nthĩ kũtwaĩsya mboya ii. Peke yake bali wa dunia nzima, min al-aidin, kul am wa antum bikhair. Na siku kama hizi tu ni kukumbushana pale tulipotoka, tunapotaka kuelekea na njia ambayo kwamba tutakaweza kufika pale makaribio yetu yako. Kutakia Waislamu wote Eid Mubarak, na kila mmoja atakayechinja asaidiane na jirani. Asante. Eneena ĩtina wa mboya ii, Nassir nĩwathingĩlĩĩla vata wa ene nthĩ kwonany'a wendo na kũmatethya ala matetonya kavindanĩ kaa ene nthĩ mavinyĩĩkĩte vanene nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Bila shaka, na ndio sababu ya kwa yale ambayo kwamba tunayoyafanya sisi, yakiwemo kutoa zaka katika mwezi wa Ramadhan, na mwezi kama huu ya kwa kila ambaye anajiweza kuweza kuchinja, na si kuchinja mnyama ambaye kwamba ni mgonjwa ama ni mnyama ambaye kwamba atakuwa ni kama kumfanya mtu dharau, lakini baada ya kuchinja na kuna mafungu yale ambayo kwamba unayapeleka kwa wale ambao kwamba wenye kuhitaji. Kwa hivyo huu ni wakati wa sote kuweza kuwa kitu kimoja na kusaidiana, na panapo majaliwa, nina imani ya kuwa mambo yataenda kunyoka. Kavindanĩ kau, Sheikh Juma Ngao, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya kũnengane ũtao kwĩ mbaĩ ya Kĩislamu kana KEMNAK, nĩwamathuthya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmwe na kũvoya mũuo na ngwatanĩo ya nthĩ ya Kenya. Washerekee Idi hii ya Udhuhia kwa amani na waweze kuwakumbuka wale ambao hawana uwezo. Na tuzingatie masala ya kuweka amani ya nchi. Amani ni kitu muhimu sana. Ni wajibu wa Waislamu Kenya kuzingatia mambo ya amani ili nchi yetu iweze kustawi. O na ũu wĩ vo, Ngao nĩwenda ĩseso ya kũmũnyuva kadhi mũnene ĩvikĩĩe kũkalaatwa nĩ kana mbaĩ ya Kĩislamu ĩvikĩĩe kwĩthĩwa na chief kadhi mweũ na ũla ũkũvikĩĩa kũmĩkwatany'a mbaĩ ĩĩ ya Kĩislamu. Ũũ nĩ ĩtina wa ũla waĩ chief kadhi mũnene Sheikh Ahmad Kasim kũthũmũĩa wĩa kwĩ mwakanĩ mũvĩtu. Tuomba JSC itangaze siku ya interview ya chief kadhi. Watu wali apply nafasi hii, mme shortlist watu watano. Lakini so far JSC inakataa kutuambia interview za chief kadhi zitafanywa lini. Twataka tangazo tarehe. Na wale watu watano tutataka wahojiwe mbele ya TV. Kila mmoja ahojiwe mbele ya kadamnasi, tuone atakaye qualify katika watano aweze kupewa nafasi hiyo ya chief kadhi. Na sisi KEMNAK msimamo wetu tunataka safari hii chief kadhi atoke upcountry, kwa sababu irotate hii nafasi kuonyesha kwamba sisi ni umma mmoja na Waislamu ndugu, bora mtu amesoma na ana qualifications. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nĩ ũsindi kwake minista mũveani wa ũtalii, kĩthĩo na nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza ĩtina wa kũsakũwa tawe mũsumbĩ wa ũtongoi wa 13 wa syama nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũtwaiwe kũya ngalĩkonĩ sya Lusaka, vala atongoi ala etongoanĩsye kana ala metongoanĩsye nake nĩ vamwe nake mũsili mũnene wa makoani va nthĩ ya Kenya Justin Muturi. The first female president, Honorable Penina Malonza, Cabinet Secretary, Minister of Tourism, Wildlife and Heritage, Republic of Kenya. Vice President, Honorable Mohamed Omari Mchengerwa, MP, Minister for Natural Resources and Tourism, United Republic of Tanzania. And our rapporteur will be from the Congo Brazzaville. I also want to make mention, distinguished guests, ladies and gentlemen, that the Bureau is on a rotational basis of a period of 2 years. It is with immense pride and gratitude that I stand before you today at this historic gathering of the 13th Governing Council. The magnitude of this moment fills me with a sense of purpose and responsibility as we come together to address the pressing challenges we face in safeguarding our precious natural resources. I extend my deepest appreciation to the esteemed colleagues and fellow honorable ministers for bestowing upon me the tremendous honor to serve as the president, and indeed the first female president of the 13th Governing Council. Together, we represent countries bound by shared economic, social, and cultural ties, and we have enjoyed a long-lasting friendship that has strengthened our resolve in the face of adversity. The timing and location of the event provides a valuable opportunity for us to unite, reflect, and enhance our strategies as African states in order to strengthen our collective commitment to conserve our cherished flora and fauna. I urge all African states who have not yet ratified this agreement to do so, as there is strength in numbers. The African saying that if you want to walk fast, you walk alone. But if you want to walk far, you walk together with others. Let us embark on this important journey for our flora and fauna. Na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 4 itilĩkĩte ndatĩka 15, vau nĩvo ngwĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ yakwa nĩkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩlany'a nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Koma.